My name is Tin Siri Po. We are very happy to host you this morning. So, Your Excellency, distinguished guests, first we'd like to give you a short information about the award ceremony, the award. So, perhaps if we can ask all of you to have a seat, especially the staff, and we can close the door back there, and then we can start providing the program for you. ขออนุญาตทางข้างหลังนะคะนั่งประจำที่แล้วก็กรุณาช่วยปิดประตูด้านหลังให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะครับ I'd like to start with the award. So the award, the Princess Maha Chakri Award, this year we are entering our 10th year. It started back in the year 2015 in order to commemorate the special occasion of Her Royal Highness 60th birthday anniversary, and in order to commemorate her lifelong contribution to education. Her dedication to education, and it's been 10 years already, right? It has been 10 years. Wow, you couldn't believe we've been standing here for 10 years already. It's quick. And within those 10 years, some things has never changed. We have stuck to the theme of how our outstanding teachers have been selected. So we are looking at teachers who have made positive impact to student lives and made great contribution to education. So the award, how are we given the award, Dr. Shawin? Could you please perhaps inform the audience? So the award is given every 2 years. So the odd number, so 2015, 17, 19, and so on. And on the every other year, we hold this technical forum where we invite our teachers to Bangkok and share with us their expertise, to share their teaching techniques, pedagogy, so we can expand their work. The forum is been held every 2 years since the year 2015, and so for this year it is our 5th forum. Yes, for the forum, like Dr. Chawin mentioned, that the forum has been organized every other year with the award. So this year, the 5th PMCA award, the forum is special because the forum itself provides a platform for the teachers, particularly the PMCA teachers, to exchange their knowledge and lessons learned, their teaching practice, because they're unique from their own country. So the forum is the opportunity for them to bring those techniques and share with other teachers. And this year is very special. Do you know why? It's 10 years. So yes. It is 10 years. So we have made it very special this year. Exactly. This is the 10th year anniversary of the Princess Maha Chakri Award Foundation. So that's why we are here to have a very special occasion. A lot of audience today. It's larger, the most largest forum that we ever have, right? That is correct. So I'd like to give you information about who are the participants today, this morning. So of course, with us in this room, we have many distinguished guests. So Your Excellencies represent ambassadors representing our Southeast Asian countries. Plus, for the first time, the Princess Maha Chakri Award will be expanded to 3 additional countries from next year onwards. So we are very happy to welcome Your Excellencies representing Bhutan, Bangladesh, and Mongolia. Yes, Dr. Chawin, let me interrupt you a little bit or add what you just said, because you can see นะคะทุกท่านคงจะเห็นที่จอข้างๆนะคะ we have with us today the ambassador from 14 countries coming in online from 14 countries, as you can see on the monitor on this side. And the monitor on those sides are also the event that is ongoing in 14 countries at the embassy, because they're having the event celebrate the 10th year anniversary together with us. So those are the audience at the embassy. Yes, it's exciting, isn't it? It is exciting. We have how many? I think it's look around 500 people here. Dr. Chawin, don't you think it's very exciting? I'm excited already. Yes. Plus all those our colleagues from the
held at the Royal Thai embassies in those countries as well. I think we have about 700-800 people in attendance today. So that is logistically is quite a challenge, but it is. I think we are pulling this off quite nicely. Yes, and I heard that we also have a live broadcast from the National Broadcast Television Channel 2 during Her Royal Highness present here, and we also have live Facebook throughout globally. So many of you, all the participants from 14 countries, you can tell your colleagues to log into worldwideweb.pmca.or.th, which is the website of the foundation, to look at you or to witness the celebration today. So our friends from the Royal Thai embassies, they are inviting our friends of Thailand, so Thai private sector in those countries, our colleagues from ministries of education from all those countries to join us from the respective embassies as well. Yes. So beside the ambassador, the high-level officials at the embassy, we are here with us today. We also have the ambassador of the 14 countries to Thailand sitting with us here. We also have high officials from the Ministries of Education Thailand, Ministry of Education from 14 countries, including Ministry of Education Thailand, with us today. And we also have a member, Princess Maha Chakri Award Foundation, with us here, and also the 43 PMCA recipients from the previous year joining us today. Yes, it's the first time. It's very exciting. In the past, we have had 4 awarding ceremonies before. We have had 4 forums before, but we have never had a full gathering of our Princess Maha Chakri Award recipients with us at the same time in the same room like today. So I'd like to bring your attention to this bag, which I believe everyone has received. So I'm just going through some of the materials inside this bag for you quickly. So we have some publications. There are quite a few. So for the program and code where you can download the publications of the Princess Maha Chakri Award Foundation. I'd like you to bring the attention to this little document. It's a story, inspiration, and from our colleagues from the Faculty of Education, Kasetsart University, they have spoken to our PMCA recipients in details, extract their knowledge, their inspiration, their stories, their pedagogy, their techniques, in order for us to learn and how outstanding teachers, how they work, what they think. So this will be a very good resource for everyone here. And the booklet and so we have a booklet as well. So these are again information about our 11 teachers from the year 2023, where they are from, what schools they are in, how they engage with their community successfully and enrich the people's lives. And the program. So there's a little booklet here, which is the program of today. So I'd like to give a quick brief of the program as well. So today at 9 o'clock, there will be the arrival of Her Royal Highness, and after that it will be followed by a report by His Excellency the Minister of Education, followed by an address by the PMCA chairperson, and then Her Royal Highness will give an opening address to the forum and the back-to-back international conference by the Equitable Education Fund as well. And after that, we'll have a chance to listen to our 11 PMCA teachers from the year 2003 to give us a glimpse of their work, because it will be a short presentation by each of the teachers.
and then there will be a short break, and it will be followed by a Thai music performance. I think we can guess that because we can see the Thai music instrument on the stage. And after the Thai music performance, that will conclude our morning session. And after that, your distinguished guests, you are invited to proceed to lunch, and some of you will be invited to join Her Royal Highness for the luncheon in the room next door. For some of you who would like to have an interpreter, we also have the simultaneous interpretation equipment, because here we have simultaneous translation for 4 different languages. ท่านอาจารย์ท่านใดที่ต้องการเครื่องอุปกรณ์การแปลนะคะช่วยยกมือแล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่ไปช่วยหรือว่าไปเบิกเครื่องมือมาเพื่อที่ท่านอาจารย์จะได้ฟังนะคะจะมีแปล4ภาษา We have simultaneous translation for different languages: Cambodia, Myanmar, Bahasa Indonesia, and Vietnamese. So if you have the equipment, you can toggle around all those channels. And for some of you, after you have your lunch and you have your time, feel free to view the exhibit outside. The exhibit will provide very interesting information. Some of the information is about Her Royal Highness and her love of music. Second is about the journey of the Princess Maha Chakri Award Foundation. How have we been doing during the past 10 years? That's why we celebrate today. And the journey of the Thai teacher, all of you, meaning how the Thai teacher have been developed throughout the years. นิทรรศการของกสศมีนิทรรศการของครุสภาซึ่งเป็นภาคีร่วมจัดงานนะคะของเราในวันนี้ก็ยังมีเวลาอีก 2-3 นาทีนะคะสำหรับท่านซึ่งต้องการหูฟังนะคะขอความกรุณาไปรับข้างนอกนะคะเช็คข้างนอกก็ได้เพราะมีไม่กี่ท่านนะคะรีบไปแล้วก็รีบกลับเข้ามา
ของบินใจยังคงเดินหน้าต่อภาษาอังกฤษคือประตูสู่โลกกว้างแต่จะทำอย่างไรให้นักเรียนชั้นม.ต้นที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยรุ่นสนใจและสนุกไปกับการเรียนรู้คุณครูฮาริส ดายานิซินากาพบกุญแจดอกสำคัญที่จะทำให้การเรียนภาษาอังกฤษกลายเป็นเรื่องง่ายและใกล้ตัวเด็กด้วยการผสานระหว่างการสร้างห้องเรียนที่มีชีวิตชีวากับเทคโนโลยีในโลกดิจิทัลผ่านมากว่า2 ทศวรรษแต่ความเชื่อว่าโรงเรียนคือบ้านหลังที่2ในการบ่มเพาะการเรียนรู้ยังคงฝังตรึงอยู่ในใจของคุณครูอาเมียอิรวานบินฮาจิม็อกซินโรงเรียนประถมปริงยิรันเคอร์ซูมาเนการาบูกิตเบอรูอังประเทศบรูไนดารุสสลามครูภาษาอังกฤษคนนี้เชื่อว่าเด็กทุกคนมีความสำคัญครูมีหน้าที่ปลดปล่อยพลังแห่งการเรียนรู้และทำให้เด็กทุกคนเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของตนโรงเรียนมัธยมศึกษาขั้นพื้นฐานที่2เลงทายาตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของนครยางกุงประเทศเมียนมาที่นี่มีข้อจำกัดในการเข้าถึงเทคโนโลยีแต่คุณครูไอซูวินพยายามอย่างเต็มที่ในการสร้างโอกาสทางการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้นักเรียนซึ่งส่วนใหญ่มีฐานะยากจนเธอเป็นกำลังสำคัญของโรงเรียนในการเปลี่ยนห้องสมุดให้เป็นพื้นที่สร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาทักษะการอ่านเขียนและสนทนาด้วยภาษาอังกฤษอยู่ในโลกมืดมาตั้งแต่9 ขวบแต่มาดามเพนนีชงศิษย์เก่าที่พัฒนาตัวเองมาเป็นครูประจำโรงเรียนมัธยมศึกษาอามัดอิบราฮิมประเทศสิงคโปร์ไม่เคยหยุดนิ่งกับการเรียนรู้ครูเพนนีมีส่วนร่วมอย่างจริงจังกับโรงเรียนในการพัฒนาโปรแกรมการเรียนรู้สำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษโดยเฉพาะเด็กนักเรียนที่มีความบกพร่องในการมองเห็นผ่าน3 แนวทางหลักคือการใช้สื่อและวัสดุอุปกรณ์สนับสนุนการทำให้นักเรียนมีความสามารถและเสริมสร้างพลังให้กับพวกเธอและเขาในการใช้ชีวิตและอยู่ร่วมกันในสังคมโดยไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นนักเรียนห้องนี้เป็นเด็กเกรด12โรงเรียนมัธยมซกอันสำโรงจังหวัดตาแก้วประเทศกัมพูชาพวกเขาไม่เคยมีคำถามว่าเรียนวิทย์คณิตไปทำไมเพราะที่นี่มีคุณครูไฮจาริยาที่ทำให้ทุกวันของการฝึกฝนทักษะความรู้คณิตศาสตร์กลายเป็นเรื่องใกล้ตัวและเป็นพื้นฐานให้นักเรียนของเธอก้าวสู่ระดับการศึกษาที่สูงขึ้นได้ She teach easy to understand, remember, and know. My teacher gentle but she firm. She kindness of another person outdoor in the school. เมืองโกตาบารูรัฐกันตันประเทศมาเลเซียเป็นเมืองชายแดนติดกับจังหวัดนราธิวาสประเทศไทยที่โรงเรียนเซอร์โคลาเคบังซานราชาบาฮามีครูหนุ่มไซฟูนิซานเชอิสเมลผู้สนใจในปัญหาสิ่งแวดล้อมและหลงไหลกับการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้เป็นกำลังสำคัญเขาสร้างบรรยากาศและจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้เหมือนสนามเด็กเล่นที่เปิดกว้างให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการคิดและแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่เป็นทักษะพื้นฐานในการคิดวิเคราะห์นักเรียนกว่า200ชีวิตและครู20คนของโรงเรียนประถมศึกษาเพียใหม่เมืองละมามแขวงเซกองประเทศลาวอยู่ในการดูแลของคุณครูกิมเฟืองเฮืองมณี
การสร้างครูให้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนดูแลชีวิตและสุขภาพของเด็กๆท่ามกลางข้อจำกัดด้านทรัพยากรเป็นหนึ่งภารกิจที่เธอต้องรับผิดชอบในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนแม้จะอยู่ในสายงานบริหารแต่ครูกิมเฟืองยังสนุกกับการสอนนักเรียนชนเผ่าให้มีทักษะพื้นฐานในการอ่านออกเขียนได้นักเรียนชาติพันธุ์ในโรงเรียนมัธยมฮาวานวันถุจังหวัดหัวบินเป็นเด็กที่มีความสามารถพิเศษการจัดการเรียนการสอนจึงเรียกร้องให้คุณครูทุกคนทุ่มเทเอาใจใส่เงียนมันหุงในฐานะรองผู้อำนวยการโรงเรียนและครูสอนภูมิศาสตร์เชื่อว่าการสร้างแรงบันดาลใจและจุดประกายการเรียนรู้ให้สว่างไสวอยู่ในใจเด็กๆคือภารกิจของครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้วยศรัทธาอันแรงกล้าจะใช้ชีวิตอยู่บนเส้นทางการเป็นผู้ให้เหมือนเช่นแม่ชีเทเรซาฟิโนมินาเดอคอสตาครูโรงเรียนเซนต์มิเกลอาคันโจเมืองซาเม่ประเทศติมอร์เลสเตจึงทุ่มเทเวลาให้กับการสอนและดูแลนักเรียนทุกคนอย่างเต็มที่แต่เธอก็ไม่อาจดูได้กับปัญหาเด็กยากจนและถูกทอดทิ้งในชุมชน3 ปีก่อนเธอตัดสินใจกู้เงินธนาคารมาพัฒนาศูนย์ดูแลเด็กและเยาวชนในหมู่บ้านโดยชื่อศูนย์นี้ว่า Mater Teresa Home Care คุณครูนิวัฒน์เงินงามมีสุขครูชาวกะเหรี่ยงเป็นอีกคนที่เชื่อว่าบทบาทของครูไม่ได้อยู่แค่หน้าชั้นเรียนแต่ต้องครอบคลุมไปถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตลูกศิษย์และคนในชุมชนให้ดีขึ้นกว่า 20 ปีบนเส้นทางของการเป็นครูแห่งศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากประเทศไทยเขายังคงค้นหาวิธีการในการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของชุมชนในพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่องชาวบ้านในชุมชนรอบๆโรงเรียนมัธยมแห่งชาติดิการัสจังหวัดอิโลโคสนอเตประเทศฟิลิปปินส์คุ้นเคยกับครูหนุ่มและรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจคันนี้เป็นอย่างดีเพราะเจอวินโอวาเลนเซียคุณครูคณิตศาสตร์คนนี้เชื่อว่าการพัฒนาชุมชนให้มีความพร้อมในการรับมือกับปัญหาคือหลักประกันขั้นต้นที่ทำให้นักเรียนทุกคนเดินอยู่บนเส้นทางของการศึกษาได้อย่างมั่นคงและนี่คือ11สุดยอดครูผู้เปลี่ยนชีวิตลูกศิษย์11ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประจำปี 2023ตอนนี้สมเด็จพระเทพเสด็จพระราชดำเนินถึงที่นะคะขอกรุณาปิดมือถือแล้วก็เตรียมพร้อมค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าขออนุญาตขอความร่วมมือไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปนะครับขอบพระคุณครับ May I please kindly request that our distinguished guests not bring your phone out to take pictures while the proceeding is in progress. Thank you very much.
Her Royal Highness has arrived. ขณะนี้สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาท่านเสด็จพระราชดำเนินถึงแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเข้ามาเสด็จเข้ามาในห้องประชุม
May I speak Your Royal Highness on behalf ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาทในนามของกระทรวงศึกษาธิการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครูผู้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีและแขกผู้มาร่วมรับเสด็จในวันนี้ข้าพระพุทธเจ้ารู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งที่ได้เสด็จเป็นองค์ประธานในการประชุมวิชาการนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 5และการประชุมวิชาการนานาชาติเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาครั้งที่ 3ปีนี้ถือเป็นวาระครบรอบปีที่ 10ในการพระราชทานรางวัลมูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเพื่อเชิดชูครูดีเด่นซึ่งถือกำเนิดจากพระปณิธานในการพัฒนาการศึกษาเพื่อให้เกิดประโยชน์กับชีวิตผู้คนจำนวนมากโดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาสในด้านต่างๆทั้งนี้การประชุมวิชาการนานาชาติจะจัดสลับกับการพระราชทานรางวัลมูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเพื่อเชิดชูครูดีเด่นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้ครูผู้ได้รับพระราชทานรางวัลได้นำเสนอและแลกเปลี่ยนแนวทางการทำงานมุมมองทางการศึกษาและความรู้อันเป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพครูในปีนี้มีครูผู้ได้รับพระราชทานรางวัลทั้งสิ้น44คนจาก11ประเทศเพื่อสร้างแรงบันดาลใจที่จะช่วยยกระดับศักดิ์ศรีและศักยภาพในการประกอบวิชาชีพให้แก่เพื่อนครูต่อไปนอกจากนี้ปีนี้ยังถือเป็นโอกาสพิเศษเป็นอย่างยิ่งที่ความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนเชิงวิชาการได้แผ่ขยายไปยังมิตรประเทศนอกภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อันประกอบด้วยราชอาณาจักรภูฏานสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศและสาธารณรัฐประชาชนมองโกเลียโดยมีเอกอัครราชทูตและคณะผู้แทนจากประเทศดังกล่าวเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วยสำหรับในปีพุทธศักราช 2568 ที่จะมาถึงนี้จะมีการเสนอชื่อครูดีเด่นจากทั้ง3ประเทศพันธมิตรใหม่เพื่อรับพระราชทานรางวัลมูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีซึ่งจะทำให้ประเทศที่เข้าร่วมการพระราชทานรางวัลเพิ่มขึ้นเป็น14ประเทศการประชุมวิชาการนานาชาติในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมแรงร่วมใจจากหลายภาคส่วนกล่าวคือมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีคุรุสภากระทรวงมหาดไทยกระทรวงการต่างประเทศกรุงเทพมหานครกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษากรมประชาสัมพันธ์และพันธมิตรอื่นๆในเครือข่ายที่ให้การสนับสนุนการจัดงานเป็นอย่างดีในโอกาสนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาสให้ดร.กฤษณพงศ์กิรติกรในนามประธานกรรมการมูลนิธิรางวัลเจ้าสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีได้ถวายรายงานต่อใต้ฝ่าละอองพระบาทถึงการดำเนินการในการจัดการประชุมวิชาการนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 5และการประชุมวิชาการนานาชาติเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาครั้งที่ 3ตลอดจนกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาทข้าพระพุทธเจ้ากฤษณพงศ์กิรติกรประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี
ขอพระราชทานพระราชโอกาสกราบบังคมทูลถึงประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการประชุมวิชาการนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 5 ครั้งนี้การประชุมวิชาการนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเป็นโอกาสให้ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และวิธีการเรียนการสอนเป็นโอกาสการพัฒนาวิชาชีพครูและสร้างเครือข่ายของผู้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีและครูไทยปีนี้เป็นปีที่พิเศษเพราะเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีของการก่อตั้งมูลนิธิการประชุมวิชาการครั้งนี้ยังจัดกันต่อเนื่องกับการประชุมวิชาการนานาชาติเพื่อความเสมอภาคของการศึกษาครั้งที่ 3 จินตภาพใหม่การศึกษาร่วมสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อเยาวชนและประชากรวัยแรงงานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่สำหรับผู้รับพระราชทานรางวัลทุกคนเป็นการเดินทางเพื่อช่วยเหลือนักเรียนมากขึ้นสร้างแรงบันดาลใจให้กับครูมากขึ้นและสนับสนุนผู้คนในชุมชนมากขึ้นในช่วง10 ปีที่ผ่านมามูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในหมู่ผู้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีและผลกระทบเชิงบวกที่ได้ขยายออกไปบางคนขยายงานของตนเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนในประเทศของตนบางคนได้รับการส่งเสริมพัฒนาตนและบางคนได้รับการยอมรับในระดับโลกพวกเขายังได้เปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้จะมีความท้าทายตลอด10 ปีที่มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีต้องเผชิญร่วมกันกับผู้รับพระราชทานรางวัลเช่นความท้าทายจากโควิด -19 แต่เราก็สามารถจะเอาชนะความท้าทายทั้งหมดร่วมกันเรามีความยืดหยุ่นมากขึ้นและสามารถสร้างความสามัคคีที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นของครูทุกคนโดยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือเราได้สร้างโอกาสและความคิดริเริ่มใหม่ๆเป้าหมายของมูลนิธิก็คือชุมชนของครู PMCA นี้จะได้รับการพัฒนาให้เป็น PMCA Academy of Teachers หรือสถาบันพัฒนาครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในอนาคตสำหรับการประชุมวิชาการนานาชาติในปีนี้ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลปี 2566 จะได้ถวายรายงานต่อใต้ฝ่าละอองพระบาทถึงกิจกรรมต่างๆที่ได้ดำเนินตั้งแต่ได้รับรางวัลและแผนการในอนาคตนอกจากนั้นยังจัดการประชุมเพื่อแสดงและแบ่งปันวิธีการสอนในสาขาที่เชี่ยวชาญผู้รับพระราชทานรางวัลตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2021 นั้นซึ่งปัจจุบันนับเป็นศิษย์เก่าก็จะจัดเซสชั่นที่เรียกว่าทีมประจำประเทศเพื่อบูรณาการวิธีการสอนและสาธิตแง่มุมที่เป็นเอกลักษณ์ของบริบททางการศึกษาของประเทศของตนผู้เข้าร่วมงานในวันนี้ประกอบไปด้วยเอกอัครราชทูตจาก 14 ประเทศที่เข้าร่วมโครงการได้แก่อาเซียนติมอร์เลสเตบังกลาเทศภูฏานและมองโกเลียเอกอัครราชทูตไทยที่เข้าร่วมประชุมทางออนไลน์ครูในเครือข่ายรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีและการศึกษาและพันธมิตรของมูลนิธินอกจากนี้ในโถงทางเดินด้านหน้าห้องประชุมยังมีการจัดนิทรรศการเพื่อแสดงถึงประวัติและการดำเนินการที่ผ่านมาของมูลนิธิผลประสบการณ์ของอาจารย์ที่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีตลอด10 ปีที่ผ่านมาของครุสภาและของกสศด้วยมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรียังคงมุ่งมั่นต่อภารกิจของเราและจะขยายกิจกรรมของเราต่อไปเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อครูและนักเรียนมากขึ้นโดยส่งเสริมชุมชนแห่งการปฏิบัติในการความเป็นเลิศในการสอนในอาเซียนด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมการประชุมวิชาการนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาเจ้าฟ้าจากมหาจักรีครั้งที่ 5ซึ่งเป็นเวทีอันล้ำค่าสำหรับการแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ในการสอนในวันนี้เป็นเวลา10 ปีแล้วนับตั้งแต่มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2558 ข้าพเจ้ารู้สึกwho have been the Princess Maha Chakri Award recipient.
anniversary of the award together. Next year, outstanding teachers from 3 countries, namely Bangladesh, Bhutan, and Mongolia, will join us. I am also happy to know that this year, the 5th PMCA Forum is held back-to-back with the 3rd International Conference on Equitable Education, Future of Education for Youth and Adolescents. This is a prime example of an excellent partnership to improve teaching practices and ensuring they are relevant in nurturing the potential of every student in our ever-evolving world. As a teacher myself, I believe it is essential to equip our students with knowledge, particularly knowledge for the 21st century, influenced by emerging technology such as AI. We have to adjust ourselves to make use of AI to benefit our teaching and learning of our students. I once gave a lecture on technology for learning in the next century in 1999. I pointed out that despite the rapid changes in technology, the core learning skills should remain. These core skills include literacy, employability, self-balanced, ethics, and social adaptation. Thus, one should never stop learning. Some of my strategies for learning are traveling and writing. I travel the world to learn, and I put my knowledge in writing. Over the past 50 years, I have written more than 60 books. Though the process, I reflect and learn to improve. I use what I have learned to help the disadvantaged groups and students in remote areas through the projects that I implement. I recognize the challenges and overcome them with resilience. I would like to encourage you all to do the same. Keep challenging yourself to do better in your practices. Let us use this opportunity today to share what we have learned from our teaching practices, exchange ideas, and collaborate to enhance our learning journey, making positive difference in the lives of our students. You, the PMCA teachers in the PMCA network, are the unsung heroes and beacon of inspiration. Continue to ignite the flame of curiosity in young minds, guiding them through challenges and celebrating their triumphs. In conclusion, I would like to thank the Ministry of Education, the Ministry of Foreign Affairs of the 14 participating countries, the committee members of the Princess Maha Chakri Award Foundation, and every teacher in the PMCA network for their support to the Princess Maha Chakri Award Foundation. I now declare open the 5th PMCA Forum and the 3rd International Conference on Equitable Education. I wish you all a productive and successful forum and conference. May your journey with the Princess Maha Chakri Award Foundation be an enjoyable one. Thank you.
Your Royal Highness, distinguished guests, ladies and gentlemen, the next program will be the reporting of the 2023 Princess Maha Chakri Award recipients. What they will present or report to Your Royal Highness, it will be the activities that they have done after they received an award, their inspiration, and their future plan. The presentation will be grouped in 5 groups according to their area of expertise, such as special education, mathematics, science education, school management, and community engagement. The first group will be from Singapore, Mrs. Penny Chong. Ms. Penny is the resource person for students with visual impairment in Singapore. A very good morning, Your Royal Highness, members of the PMCA Foundation, distinguished guests, ladies and gentlemen. I am Penny from Singapore, and I am very honored to be back in Thailand to present my report to Your Royal Highness in person. First, let me talk about my learning in 2024 after receiving the award. I am extremely grateful to have the opportunity to attend the National Federation of the Blind Convention in Orlando this year. It has always been my greatest dream to participate in one of the largest gatherings of blind people coming together to share and learn from one another. This experience further strengthened my conviction and belief that with proper training and opportunities, blind people can lead fulfilling lives and be active contributors to society. I also visited the Florida School for the Deaf and Blind and learned about the school's support, structure, and programs which enable their students to excel in both academic and in sports. This rich learning will certainly propel me forward to explore more opportunities to equip, enable, and empower my students with visual impairment, in short, VI. Now I'd like to share about the activities that I embarked in 2024. This year, my students study a business subject called Elements of Business Skills. I introduced a business enterprise project for them to run. They had to plan and execute the business venture with their sighted peers from the after-school engagement team. Let's listen to my students' reflections. After I finished selling the snack, I felt that I had accomplished in selling off everything and did not have anything left in the box. I am grateful to those who supported us to make this experience a success. It is
experience made me step out of my comfort zone as I had to talk to a lot of people, which is my nightmare. Surprisingly, after I got used to it, I started enjoying the experience. After I sold my first batch of snacks, I felt accomplished. For the first few hours, I felt very nervous as I was afraid of giving the customers the wrong product or charging them wrongly. But with the guidance of my buddy, I managed to be more familiar with where all the products are located and charge them accordingly. Overall, I think that this was a really good experience. My students learned to step out of their comfort zone and gain confidence in speaking to their customers, whereas the sighted students learned and demonstrated inclusive communication. I also worked with my team to revise our daily living skills module to a more concise one. I strongly believe that my students must be equipped with simple food preparation skills to foster greater independence. I myself love to cook, and I hope my students will one day be able to cook for themselves and for their families too. My school's 3E approach to inclusivity, equip. This year, one of my students, Yi Chen, participated in an overseas immersion program with his sighted peers to Makassar, Indonesia. Discussions were held to ensure that Yi Chen was able to participate fully in the program. And able, I continue to work with my colleagues to ensure that my students can safely take part in our school's signature program called the Outdoor Learning Experience. Empower. The immersion program to Makassar empowered my student to experience the same opportunities as his sighted peers, fostering greater independence and confidence. I worked with my team to prepare and submitted documents to the Ministry of Education Singapore for recruitment purposes. And I also organized a professional development learning journey for my school staff who has never been to Dialogue in the Dark Singapore. This is important for the sighted staff to understand and be able to empathize with their students and colleagues with visual impairment. My future plans. Firstly, I hope to bring my students for a school exchange program so that their minds can be open to how other people with VI in other countries learn and lead independent lives. Secondly, I will continue to look out for workshops and programs for my students to build on and build up their skills, confidence, and independence. Lastly, I hope to attend a training program with the Louisiana Center for the Blind and be able to share my knowledge and experience with my colleagues and students when I return. Nothing is impossible. Dream big, and there will always be paths open for us to achieve our potentials. Your Royal Highness, I've come to the end of my report. Thank you. Thank you very much, Penny, and we will also keep your mindset that saying is nothing is impossible, and as well as her strategies with the 3 E's. One is equipped, empower, and enable. So that is Miss Penny Chong, the teacher of the resource person teachers for visually impaired students from Singapore. The next group will be the group of teachers whose area of expertise is in English. The second group consists of first, Mr. Erwan from Brunei Darussalam. Second,
Ms. Haris Dayani from Indonesia, and third, Ms. Ai Solwin from Myanmar. Very good morning, Your Royal Highness Princess Maha Chakri Sirindon, ladies and gentlemen. It is with great honor and privilege that I stand before you today. We are gathered here to celebrate the remarkable achievements and contributions of educators who have dedicated their lives to shaping the future of our children. Okay, here is my table contents, my activities after receiving the award last year. I would like to begin through the early childhood project I started in May this year. Play is a fundamental aspect of learning that supports children's physical, emotional, social, and cognitive development. According to many studies, play is crucial for brain structure and functioning, facilitating synapse connections and improving brain plasticity. It also supports the developmental milestone and mental health. So here is a picture of where we start the designing ECE learning spaces in our preschool building. And as a result, Your Royal Highness, here is the gardening and picnic area. Our fun area is all about play and creativity. It includes various structures in open spaces where children can let their imagination run wild. Next is the classroom. Students' works are appreciated and showcased on every corner of the classroom, as you can see from the pictures. We also designed a mini library for preschoolers to read. We are committed to inclusivity in our special needs class, provide tailored and this is the art area. Our sensory area is designed to stimulate the senses and support sensory development through interactive and engaging activities. When I was in Bangkok in the last February and March, I was invited to conduct the AFL workshop for the Bangkok English teachers. At its core, AFL is about generating meaningful feedback that students can use to improve their performance. This feedback is not just a one-way street. It's a dynamic interaction where both teachers and students engage in continuous conversation. I was also invited to lead the lesson modeling for comprehension class. Blended learning and station rotation model revolutionized comprehension instruction by integrating technology and personalized learning. So what will it be for the future plan? Develop and lead professional development workshops such as in pedagogical techniques, technology integration, and inclusive education strategies. And I would like also to have the regional collaboration with the other PMC recipients to bring best practices to my countries. And finally, pursue advanced certification in educational leadership and curriculum development. That's the end of my report presentation. Thank you, Your Royal Highness. Good morning, Your Royal Highness Princess Maha Chakri Sirindon, and to all of the guests that come here. My name is Haris Dayani. I am the 5th
PMCA recipient from Indonesia. Allow me to report my activities after receiving the award. After receiving the award, I share my teaching experiences and best practices with others. I did this to help improve the quality of education in my region. I started in my own school, then with other teachers and students. I also work together with the Binjai City Education Office and even at the provincial and national levels in Indonesia. First, here are some things I did for my school. I improved the school facilities. I'm grateful to PMCAF for visiting my school last year. After that, my school got permission to expand my school area. We were able to add more classrooms, which we needed because we have a lot of students, around 1,100 students. And also, I used the prize from that to build a new fence for the school and to help build 5 new classrooms. For my fellow teachers, I created a learning community at my school. I helped them to get better at teaching, especially in using technology to make learning materials. I did this through coaching sessions and training. I also provided the learning community with equipment like speakers, microphones, and tools to make educational video. The teachers can use all of this in their classrooms. And for my students, as we know that my students in my school don't get much time to learn English at school. They only have 2 hours each week. So I created a free English learning house to help them. Students can come to the English learning house at scheduled times to practice their English. I provide books, reward, a television, and internet access for them to use. Not only that, I ask my students to learn about STEM, and this is the collaboration with my friends in my school. Second, here are the activities I do for the Binjai City Education Office. I visited schools and provided training in the city. I also help them to how to use technology in their teaching. This training use a technology platform created by our Ministry of Education. And collaboration activities with educational offices in North Sumatra and across Indonesia. I provided aptitude tests for students. I work with a team of psychologists to provide free aptitude tests for schools that needed them. And I held a webinar with my learning community friends to hold webinar every 2 weeks. These webinars cover a variety of topics like inclusive education, assessment method, and learning materials and more. And I provided training for English teachers. I work with some foundations, education offices, and the Ministry of Education to provide training for English teachers. This training was offered both online and in person, and it was designed to be ongoing. And this is the picture. Not only that, I provide training for different areas too, like in Tanjung Balai, Medan, and now my team still currently conducting this training in Medan. So all of the reward I got from PMCA to support all of the activities. And my future plans are publishing a journal and a book on best teaching practices, and then provide Chromebooks to support technology-based learning in my class. Not only that, establish an English club extracurricular activity at school and pursue further studies at the doctoral program. I'm committed to continuously contributing to the advancement of education with collaboration tips
show respect, communicate effectively, and empower others. Thank you for your Royal Highness. Good morning, Your Royal Highness Princess Maha Chakri Siridon, BNCA members, teachers, and participants. Let me introduce myself. My name is Su Win, one of the 2023 BMC recipients from Myanmar. I'm an English teacher from number 2 Basic Education High School, Lai Daya Yangon, Myanmar. This is my school. Today, I represent about the activities I have done after receiving the award with the help and support of Your Royal Highness Princess Maha Chakri Siridon and BNCAF. Here are some contents of my presentation. Electricity supply for 2-story building, teacher learning activities, school library activities, school agricultural activities, school hall activities, extracurricular activities, and cooperating with BNCAF to support to my school needs. My first attempt is to supply electricity for 2-story building. There are many benefits to my school. They are to improve well-managed water transmission system, to energize water purification system, to improve personal hygiene, and enhance hand washing facilities, cleaning toilets, sanitation, and drainage systems. My electrical workers are setting up electrical appliances in this picture for the 2-story building electricity supply. The 2-story building which has been electricity supply because of generous contribution of BNCAF. Teaching and learning activities to enable my students to be proficient in English and always motivate them to be a lifelong learner. As a writing training process, I train my students to write different types of writings. Reading activities help them to contribute, to acquire knowledge, and to be a good leaders in the future. Reading activities, reading and storytelling activities. Storytelling activities help my students to be proficient in English, to improve and speak English fluently. Growing vegetables, we and my students grow vegetables to implement green and clean school. Here are some extracurricular activities. I share knowledge about drug misuse and addiction with the student. And we shall carry out the demonstration of the prevention against mosquito-borne diseases. My outstanding students, they got 6 distinctions in the matriculation examinations, including English subjects. And they go to the University of Medicine to be fulfilled with their dreams. My outstanding students, some students are keen on creating handmade accessories and weaving baskets. From Thai Embassy, the ambassador from Thai Embassy donate stationery to the students as regard their birthday of Her Royal Highness Siri Kid. Donate stationery to the students from Thai Embassy. Stationery. Giving students to the students
from Thai Embassy. Donation to my school from some Thai Embassy, led by Deban Thai Business Association member. Thank you, Deban, because of generous contribution to my school. Donating water purifier, 2 laptops, 1 projector, 1 multifunction printer, 1 generator, 30 wall fans, 1 cupboard, sport equipment, and so on. Being a BMCA teacher, I can change my students' life and have considerable improvements in my school, my students, and teacher learning process. I appreciate all of you. Thank you. The key messages that we receive from these 3 teachers are equally interesting with the first group. This second group, Mr. Irvin, his key message is to play. By playing, he created an environment for his students which enabled them to grow to their maximum potential. Back, she looked around. She looked around her, the school, her teacher, her students. She helped people around her, and she continued to promote herself, never stop learning. And for Miss Ai So-win, the quality of life for her students in Myanmar is important. So the first step she helped is the infrastructure of the school building to make sure that their students have a good infrastructure. Then she helped them with resources that they need with their learning, stationery, equipment that's necessary for learning. So the key message beside those are her donation to the schools. So those are the 3 key messages what are the teachers from group 2 have been doing after the receiving an award. Now the third group area of expertise is in mathematics. And the third group consists of first Mr. Saiful Nizam from Malaysia and second Ms. Chakriya from Cambodia. Bismillahirrahmanirrahim. Good morning, Your Royal Highness Princess Maha Chakri, Sri Lankan, ladies and gentlemen. So, I am Cikgu Saiful Nizam bin Cik Ismail from SK Raja Bahar Kota Baru, Kelantan. I am excellent mathematics teacher. So, my presentation today is about the power of a teacher, the potential of a nation. So, after I received the awards, I focus on further enhancing my teaching methods and sharing best practices with a teacher at the school, districts, states, national and international level. So I was invited to be a panel member in a forum at the International Conference on Supervision's Professionalism to discuss the quality of the teacher pedagogy in the digital era. And I also a presenter in the OTEPC International Forum Teaching Profession Development 2024 in Bangkok the last August. I also engaged in the professional development opportunity to continually improve my skills and stay updated with the latest education trends such as obtaining the international certification in big data and also in AI. I was also invited to participate in the teacher-made mathematics teaching aids for a primary school teacher course organized by Simeo Kitip in mathematics in Yogyakarta last April.
After completing the course, I disseminate the knowledge to mathematics teacher in Malaysia, and tomorrow also workshop for Thai teachers. I also upgrade the herbs gardens at the schools to allow students to learn about natural life and educate them on loving the environment, supporting sustainable development goals. I add several stingless beehive to enable my students to apply mathematical knowledge in their daily life, such as measuring the volume of honey and selling it to the teacher at the schools. I also upgrade the mathematics garden to cultivate a culture of mathematics among my students. I brought the real world into the mathematics classroom to strengthen mathematical concepts among students. I adopt the SMILE approach, savvy, maintain, intimate, love, and engage in mathematics learning. To keep students focused during lessons, I establish a reward board. I buy gifts to place in the reward board every month. Students who complete their exercises receive the stickers, which they can exchange for gifts from the reward board. In the field of educational technology, I purchased 10 more laptops for students to use in the classroom. I train them in digital technology, and they succeed in winning competitions at the state and national level, such as an Android applications development competitions, digital storytelling animation competitions, and Minecraft education challenge by teaching them to solve the current global issue. I also bought several microcontrollers to train my students to create a robotic innovation. At the end of the last year, I took my 30 students to the My Digital Maker Fair National Exhibition in Kuala Lumpur. Here, my students became exhibitors introducing their robotic innovation product to the visitors. In the future, I will further equip the ICT needs in the classroom so that each student has a digital device for learning. My efforts aim to nurture students' interest in STEM and produce digitally literate students who can change the future world. Let's code for our future. That's all for my presentation. Thank you. Your Royal Highness, ladies and gentlemen, may I start my presentation with introduction. My name is Maha Chakri. I'm from Takeo Province, Cambodia. I am a mathematics teacher at Sok An Sambraong High School. Here are my outstanding achievements. First, I received the Best Teacher Award from Ministry of Education, Youth and Sport. Second, last year I received an award from Princess Maha Chakri Siranthorn. Third, certificate of appreciation from my provincial governor and school principal for my best work. Recently, I got a gold medal from Ministry of Education, Youth and Sport for my good work. Let me move to my activity after granting PMCA. I continue to join the charities such as construction of school, bridge, road, and pagoda. I donate my book to other schools, and I reward outstanding students in my classroom. I also provide some LCD screen to my school, and the last one, I buy some bicycle for poor students. Moreover, I participate as a guest speaker to share teaching and student management experience to teachers in my country. And I provide the idea to make the school more developed. I share the experience with other teachers until they are become a good teacher in the national level. And I also gave an interview through online seminar about my activity to Thai and Cambodian teachers. I have the opportunity to give some idea to my principal until he got the
admiration letter as a good school principal. On the other hand, I participate in compiling of document in model standard school competition. And especially, I lead my students to join in Cambodia, Malaysia cooperation on storytelling project. This is my teaching and achievement activity like teaching, experiment, practice, educational game, testing, student project work, checking homework, study club, and communication with guardian. Yes, it's my future plan. I continue research new technique for teaching and learning, and I have developed my school to be a model school and have to have more good teachers. Collaborate to help students learn more effectively and have good morality. Finally, I have a saying that the good education creates the good life for people. Thank you very much. The key message from these two teachers is that Mr. Saiful Nizam, he brought the real world into classroom. He made mathematics more fun, while Zagria from Cambodia said that she wants to create good education so that good education can create quality people. And she wants to make her school to be a model school with ethics and moralities. So those are the two teachers whose area of expertise are in mathematics. The fourth group are school management. There are school principals. And the fourth group consists of first Ms. Kim Phương Hương Mani from Lao PDR, and second is Mr. Nguyen Mai Hung from Vietnam.เจ้าสบายดีก่อนอื่นขอเฮียนทานสมเด็จทานจงเคารพลำดับถืออย่างสูงเฮียนทานบรรดาทานแขกทั้งท่านยิ่งและท่านทรายที่ฮักแพงทั้งหลายข้าพเจ้าซื้อนางกิมเฟืองเฮืองมณีผู้เป็นอำนวยการโรงเรียนประถมสมบูรณ์เพียใหม่เมืองละมามแกงสีกองก็อนุญาตรายงานเนาะแห่งบรรดาใจของการเป็นครูเห็นว่าอาชีพครูของเฮาแม่นเป็นเวียกหนึ่งที่มีความหมายความสำคัญต่อกับเวียกงานการศึกษาและมีบทบาทในการสร้างคนในสังคมและอีกอันนึงก็มีปัญหาการขาดแคลนครูที่ข้าวตนเองเป็นเด็กหน่อยที่ได้เรียนชั้นประถมครูบ่เพียงพอฉะนั้นและเหตุให้ข้าพเจ้ารับการศึกษาบ่เต็มที่และในนั้นยังมีความใฝ่ฝันอยากมาเป็นครูอยากมาถ่ายทอดความรู้ให้แก่ล้านหน่อยนักเรียนเนาะเฝ้ารวมว่าเฉพาะก็คือในท้องถิ่นและในประเทศลาวภายหลังที่ได้รับรางวัลแล้วข้าพเจ้าก็ถือว่าได้รับทางขันเทิงเนาะภาครัฐกันนำขันเทิงได้ต้อนรับอย่างเป็นเกียรติและในนั้นข้าพเจ้าก็มีการรายงานและเผยแพร่ขยายเกี่ยวกับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีอยู่ขันโรงเรียนและก็ขึ้นอยู่ในขันกลุ่มและก็ได้ถอดถอนบทเรียนเกี่ยวกับการผลิตสื่อการเรียนการสอนเขาต่อกับครูอาจารย์ในโรงเรียนและต่อจากนั้นแล้วข้าพเจ้าก็ได้พันขยายและสร้างครูในโรงเรียนให้ได้รับตำแหน่งครูประสบการณ์
และในหันข้าพเจ้าก็ได้ถือตัวคัดเลือกเขาร่วมฝึกอบรมอยู่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนและต่อจากนั้นก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นครูฝึกของขันแขวงและก็ขันเมืองในนั้นเนาะที่ว่าข้าพเจ้าได้รับรางวัลแล้วข้าพเจ้าได้ช่วยสังคมก็คือจัดซื้อเครื่องกันตองน้ำให้นักเรียนได้กินในโรงเรียนเนาะและก็จัดซื้ออุปกรณ์เครื่องรับใช้กับเวียกงานการเรียนการสอนและก็สนับสนุนนักเรียนที่เขาความสอบเสียงนักเรียนเก่งอยู่ในขันเมืองแล้วก็คือขันแขวงจัดแข่งขันศิลปะกีฬานี่แม่นเฮาได้รับรางวัลแล้วได้ให้รางวัลกับนักเรียนเนาะแล้วก็จัดกิจกรรมตอบทางวิทยาศาสตร์ประจำปีแล้วก็คือประจำภาคเรียนในนั้นห้องเรียนข้าพเจ้าก็ได้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาตอนรับวันสร้างต่างของแข้งเซกองครบรอบ40 ปีและในหันเนาะห้องเรียนของข้าพเจ้าก็ได้สร้างสวนครัวของห้องแล้วก็ของห้องเรียนสามารถสร้างไร่หับจากพืชพักต่างๆประมาณ4 ล้านกว่าต่อปีและในนี้เนาะข้าพเจ้าก็ได้แนะนำสอนเกี่ยวกับปุ้งน้ำมักสุรินทรีย์ก็ต่อกับครูอาจารย์และร้านหน่อยนักเรียนอยู่ในโรงเรียนนอกจากนี้แล้วซุ้มส้นก็ได้มีส่วนร่วมเนาะทั้งโรงเรียนพวกเราก็ได้เฮ็ดกิจกรรมสอนหลักสูตรภูมิปัญญาท้องถิ่นเนาะคือยิบมักเบงและกระทงเนาะและก็ซ่อมแปลงอาคารสถานที่โรงเรียนแล้วก็ออกแห่งงานอนามัยอย่างต่างๆเนาะในนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทมอนซุนวินเกี่ยวกับการติดตั้งไฟฟ้าในแต่ละห้องก็ถือว่าโรงเรียนข้าพเจ้าก็ได้รับเนาะได้ติดตั้งได้เรียบร้อยแล้วก็ได้ส้มใส่เฮ็ดให้เดี๋ยวนี้เฮ็ดให้นักเรียนได้รับแสงสว่างได้ดีเนาะและนอกจากนั้นเพื่อสร้างความเข้มแข็งต่อกับทางด้านวิชาการการเรียนการสอนของครูอาจารย์อันที่หนึ่งและเป็นพ่อหาได้ฝึกสอนนักเรียนที่เรียนเก่งเกี่ยมเสร็จไปเสียงอันนั้นเขาเสียงนักเรียนเก่งอยู่ในขันเมืองหรือขันแขวงและอันที่สองมากก็แม่นได้สอนบำรุงนักเรียนที่เรียนอ่อนเนาะนี่คือผลสำเร็จในการอันนั้นเรียนการสอนของโรงเรียนในสุขเรียน3 4ก็คืออัตราการสอบเสียงนักเรียนจบสั้นป.5แม่นได้100%เนาะแล้วก็อัตราเลื่อนขั้นป.1แม่นได้95ได้98อัตราเลื่อนขั้นป.1 5 ป.4ก็แม่นได้98เนาะถือว่าเฮาได้ลื่นขาดหมายนอกจากนั้นอีกก็อัตราเลื่อนขั้นและจบสั้นป.1 ฮอดป.5ก็ได้98.54%เนาะและอัตราค่าห้องเนี่ยแม่นลดลงจาก1%เนาะอันนี้ก็ถือว่าผลสำเร็จในการตั้งด่านวิชาการของพวกเราก็ถือว่าได้ดีเนาะบานนี้ในแผนในอนาคตก็คือเพื่อเฮ็ดให้วิชาการเรียนการสอนเรามีผลดีขึ้นกว่าเก่าก็คืออันที่หนึ่งแม่นเฮาได้จัดการฝึกอบรมครูอันที่สองน่ะแม่นอยากไปทัศนะการศึกษาครูและนักเรียนต่างประเทศแล้วก็คือภายในประเทศและอันที่สามก็แม่นอยากจัดซื้อเครื่องอุปกรณ์เข้าในโรงเรียนและอันที่สี่มานี่ก็แม่นอยากบูรณะซ่อมแปลงอาคารสถานที่เนาะที่มันมีความเปเพอันนี้เป็นแผนของพวกเราในอนาคตผ่านการที่ว่ารายงานเป็นหมดเพียงเท่านี้ค่ะขอขอบใจอาจารย์Xin kính chào công chúa Maha Chakri Sirinhon, kính chào các quý vị đại biểu. Tên tôi là Nguyễn Mạnh Hùng, đến từ Việt Nam.
Từ tỉnh Hòa Bình của Việt Nam, tôi công tác tại trường Trung học phổ thông chuyên Hoàng Văn Thụ của Việt Nam. Tôi là người được nhận PICA lần thứ 5 tại Bangkok năm 2023. Tôi rất vinh dự được trình bày các cái công việc của mình trong một năm vừa qua. Công việc đầu tiên của tôi đó là công việc quản lý. Tôi đã phối hợp chặt chẽ với ban giám hiệu của nhà trường để đưa ra các kế hoạch và thực hiện các kế hoạch đó, đồng thời tăng cường kiểm tra đôn đốc. Kết quả là trường tôi đứng đầu trong tỉnh Hòa Bình và xếp top giữa các trường chuyên, nâng cao vị thế của mình trong đất nước. Tôi cũng nhận được nhiều bằng khen và giấy khen về công tác quản lý do Ủy ban Nhân dân tỉnh cũng như là Bộ Giáo dục Đào tạo, công đoàn ngành. Công việc thứ hai của tôi là một giáo viên địa lý. Tôi đã trực tiếp giảng dạy các lớp và số học sinh của tôi đạt giải tỉnh là 15 giải, đạt giải quốc gia là 4 giải. 100% học sinh của tôi đỗ tốt nghiệp và đạt điểm trung bình 8,8, trong đó có 4 em đạt điểm tuyệt đối 10 trên 10. Tôi cũng tăng cường thiết kế các giờ dạy theo cái hướng mới và áp dụng các cái biện pháp, các cái giải pháp mới trong giảng dạy. Nhóm công việc thứ ba của tôi đó là giáo dục kỹ năng sống. Trong năm vừa qua thì tôi đã đưa ra 4 mô hình giáo dục kỹ năng sống. Mô hình thứ nhất đó là mô hình tranh biện. Có 14 cuộc tranh biện đã diễn ra ở trường Trung học phổ thông chuyên Hoàng Văn Thụ với các chủ đề khác nhau. Các chủ đề tranh biện đã nâng cao các cái kỹ năng giao tiếp, ứng xử, các kỹ năng về hoạt động nhóm và các cái kỹ năng để các em có thể tăng cường giao tiếp trong giai đoạn mới. Hoạt động giáo dục kỹ năng sống thứ hai đó là review trang sách và cuộc đời. Chúng tôi đã review được 14 cuốn sách chia làm 7 chuyên đề và các cuốn sách này đều được lựa chọn phù hợp với các chủ đề hướng tới giáo dục đức, thể, mỹ. Chúng tôi cũng giáo dục kỹ năng sinh tồn như là kỹ năng phòng cháy chữa cháy, kỹ năng bị phản ứng trước các thiên tai, bão lũ. Các cái hoạt động về môi trường cũng được thúc đẩy như là nhặt rác ở các cái bờ sông hoặc các khu vực. Hoạt động thứ tư của tôi đó là hoạt động về giáo dục lòng nhân ái. Tôi đã thành lập câu lạc bộ giáo dục lòng nhân ái, mỗi một tháng đưa học sinh đến các địa phương, những nơi có hoàn cảnh khó khăn để hỗ trợ, giúp đỡ những người không may gặp phải thiên tai, bão lũ hoặc là bệnh tật, những người yếu thế trong xã hội. Tôi cũng đến các vùng đảo xa, những vùng biên giới để giúp đỡ đồng bào ở trên đó. Trong tương lai thì tôi tiếp tục phát triển những cái hoạt động mà tôi đang làm có hiệu quả như là hoạt động quản lý, hoạt động giáo dục, hoạt động dạy học, hoạt động giáo dục kỹ năng sống, hoạt động nhân đạo từ thiện. Và trong năm học tới thì chúng tôi sẽ có những cái mô hình mới, những cái mô hình hướng tới việc là giáo dục kỹ năng sinh tồn của học sinh trước cái điều kiện thiên nhiên và thiên tai hiện nay đang hoành hành ở khắp mọi nơi. Xin cảm ơn. Thank you. Khop khun khap. For this group of teachers, since they both are school principal, their common goal is to help the well-being and the surrounding in the schools that they manage. But at the same time, they give opportunities for the students to learn, to grow, to help them experience something new for their life in the future. The only difference between Mr. Hung and Mrs. Kim Phương is that Mrs. Kim Phương students are from primary students, while Mr. Hung is secondary students and life skills so that they can grow into further education in the universities. But similarity is within the heart to help their students. So the last group is group 5. Group 5 is very interesting. Their area of expertise are community engagement, and this group consists of 3
outstanding teachers from first, Philippines, Mr. Jervin Valencia, second, Ms. Filomena Costa from Timor-Leste, and third, Mr. Niwat Ngamisuk from Thailand. A Journey to Humanity. Her Royal Highness Princess Maha Chakri, the DepEd Philippines Region 1, our division, my Dingras National High School family, my family, and of course, my Philippine delegation, we thank you. The 7 key initiatives of Schools Division of Ilocos Norte, which ignited more after my PMCA awarding. The project Make a Tremendous Help or MAT. Ice cream for exam motivation. MAT harvest activity, including harvesting and cooking of their vegetables. Free ice cream. Monitoring the performance of learners towards household chores, cleaning, cooking, and others. Environmental activities, including the leading of my learners for a prayer. Mat Istiko, exam motivation. I am proud also to the project of my school mathematics department, wherein it is the 4 M's. We have here the different initiatives. Mat Iwas, Matino, Matakot, Mat Tutorial, Mat Ahon. And of course, the achievements of our learners wherein yesterday they received 2nd place and 3rd place in the regional level for the National Statistics Month competition. The Agbalagi project, or housing, wherein it is supported by stakeholders, local government, and provincial government. These are my previous projects back 4 years ago. And my projects after my awarding are follows. From 34 to 39 houses, connected electricity supply of 2 houses. And for this, almost 40 children in our province benefited through the MOS initiative, Ma'am Ginalyn Rumutap. Monitor the status of fire victim in Lawag City. Supervise the installation of 2 doors or windows of our fellow. Installation of 2 windows of Mario Baptista. Supported the Shason family under Ma'am Ginalyn Rumutap and Ma'am Mari Paz with 2 children in this family. Supported Alma Banyaga and Gerald Banyaga, wherein Alma is now under with this 2nd child. Received 50,000 from New Jersey Nurses Association through the iPad, International Professionals Association of Dingras. So this is already the family of Brenda Dumayag with 3 children. Upcoming house, project for 3 senior citizens in Dingras, Ilocos Norte from the Philippine Nurses Association and of course, the International Professionals Association of Dingras. May sagot ayat para itiaparapa project or the gift of love for a dream. Spearheaded food tanks activity and Christmas palaro, which benefited 60 children and 50 adults. Conducted year-end raffle and joy. This is during the visit of Thai Embassy, His Excellency Tul Traisorat, and of course, Chairman of the PMCA, Dr. Crisanapong. Bigas para sa bata, or rice for the children by Team Baak. Free haircut from Nogilis Salon and Team Kartib. School supplies and free ice cream from Team Godswin. Backyard to Kitchen project from the iPad and of course Dawi and the Boy Scouts of the Philippines. Gifts of love
by the DepEd Center Office, Ma'am Vicky and friends. We have here Ma'am Marge Ballesteros. Shoes with a Heart by Queen Ace Fashion Shop and Grace Divina, benefited by 60 learners. 7 days of kindness before my birthday. First, broomstick distribution, 45 beneficiaries. School uniform and shoes for a learner in honor to the birthday of Princess Maha on April 2. Ice cream mode, shoes for a learner. School type B for a learner. Itchy ointment distribution. And last but not the least, ice cream mode again. Labor Radiant activity from the labor celebration. National Learning Camp, donation of snacks. Barangay Festival raffle draw by Angelo Macadbag and Mr. Saludares. Ice cream for the Barangay Fiesta. Celebration of womanhood, blessing, and victory for the Mother's Day and my victory as an awardee of the Princess Maha Chakri Award. Donation of 20,000 pesos for the vegetable seedlings in our school through Princess Maha Chakri Award Foundation. Partnered with the Share Your Spirit Singapore for a future project. It is ongoing for delivery by Adrian Soko. The Backyard to Kitchen project under the International Professionals Association, wherein yours truly is the implementer. Distribution of 24 seedlings each recipient on the 24th of December by iPad and in cooperation with the Boy Scouts of the Philippines. I am also indulged or involved in the scouting activities and the reservists of the Armed Forces of the Philippines under the Philippine Air Force, and I was invited to be speaker for the local and division activities of the Boy Scouts of the Philippines, including mathematics activities in our community. Motor for inspiration. And last but not the least, car for inspiration. This is Thailand car concept. For my future plan, the journey to humanity will continue through Princess Maha Chakri Award Foundation. Her Royal Highness, we salute you. Thank you for the time given to me. First of all, I would like to say thank you to God to bring me back here. I am so pleased to share with you all the activity I have done and achieved so far during the year in Timor-Leste, particularly in my hometown, Same, after receiving the awards. Before I begin, I would like to give my respect to Your Royal Highness Princess Maha Chakri Sirindong. The first thing I did at Thanksgiving Mass to thank God for everything I had received. I continue to work together with the community and all volunteer in home care to build a classroom for children to learn in their spare times. It means they can learn in classroom complete with table and chairs. This construction took 1 month and a half. I also work with National Timorese artists to do fundraising activity to support the home care for building 1 kitchen so that the children can use it. I also do charitable activity to the poor children who live in our home care and surrounding. This includes distributing food, clothes, and school stationery.
I also help a college student by providing laptop to do her assignment. I also use my spare time to accompany the children in the afternoon activity, such as teaching them to read and counting as well as to learn other basic things. I also accompany the catechist group at the church, particularly in their administrative and their church activity. The local authority in my municipality also invite me to share my experience in relation to the award that I received. I share my experience to all the teachers and students in my municipality at the celebrating of East Timor Independence Day. Another great activity was celebrating the Her Royal Princess Maha Chakri Sirindom birthday with the little ones. Why I'm doing this? I would like them to know that Her Royal Highness Princess Maha Chakri Sirindom, a kind and a generous person who awarded some fund to build their study room at the home care. To recognize my service that I have done for community, the authority in my municipality nominated me for the Sergio Vieira de Melo Awards. Sergio Vieira de Melo was a person who supported the process of Timor-Leste to form the government after the independence. I won the Sergio Vieira de Melo Awards in the part of socio-economic. From this prize, we finally built a chapel for children to use it for prayer and mass. My future plan: get sponsors to support children education and food in home care, build a fence around the home care, do gardening for growing plants such as flower, herb, or vegetable at the home care, build a library to help children to develop a reading culture, build a mini laboratory for science and mathematics, build a mini museum to assist the children to know about Timor-Leste history, culture, and tradition. Make Our Lady Fatima Grotto. Get a sponsor for 4-night soup kitchen activity and mobile library. This activity provides assistance to the people in rural area who are in need. Let me close this presentation with a short video for you. Thank you, Princess Maha Chakri. We love you, and we pray for you. Thank you. ข้าพระพุทธเจ้านายนิวัฒน์เงินงามมีสุขครูศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงกลุ่มบ้านมอโกคีสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลนำเสนอการดำเนินงานหลังจากได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประจำปีพุทธศักราช 2566 หลังจากได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประจำปีพุทธศักราช 2566 ข้าพระพุทธเจ้าได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์จากครูผู้ได้รับรางวัลจากประเทศต่างๆและได้เข้าร่วมประชุมสัมมนากับมูลนิธิและหน่วยงานต่างๆทำให้ได้รับความรู้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นมากมายนำไปปรับใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้บนพื้นที่สูงได้เป็นอย่างดีโดยมุ่งเน้นในการพัฒนากระบวนการเรียนรู้เป็นสำคัญการจัดกระบวนการเรียนรู้เด็กในวัยเรียนมีการวิเคราะห์ศูนย์การเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรมีการจัดหาสื่อและมีการพัฒนาศูนย์การเรียนให้เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตของชุมชนการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ผู้ใหญ่มีการพัฒนาหลักสูตร
ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของชุมชนมีการจัดหาวัสดุอุปกรณ์การจัดการเรียนรู้เน้นการลงมือปฏิบัติจริงกิจกรรมกระบวนการเรียนรู้ที่ได้ดำเนินการและผลจากการพัฒนากระบวนการเรียนรู้การสร้างคุณธรรมจริยธรรมในศูนย์การเรียนผู้เรียนได้รับการพัฒนาด้านความคิดด้านจิตใจทำให้มีความรู้หน้าที่มีจิตฐานะและช่วยเหลือผู้อื่นกิจกรรมศูนย์เรียนรู้กาแฟมอโกคีประชาชนผู้สนใจนักท่องเที่ยวหน่วยงานราชการนำเกษตรกรขึ้นมาศึกษาดูงานเพื่อส่งเสริมให้มีการประกอบอาชีพร่วมกับป่าและเกิดการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำการส่งเสริมการใช้พลังงานโซลาร์เซลล์มีการจัดอบรมตามศูนย์การเรียนต่างๆมีการให้ความรู้ผ่านยังห้องเรียน Facebook ทำให้ประชาชนมีความรู้สามารถรู้ระบบดูแลระบบมีไฟฟ้าใช้และมีแนวโน้มในการใช้มากขึ้นโครงการสร้างป่าสร้างรายได้บวชป่าและการประกาศแนวเขตป่าทำให้เกิดเขตพื้นที่ป่าและทำให้เกิดเขตแนวกันไฟจากแปลงโครงการสร้างป่าและแปลงโครงการบวชป่าทำให้เกิดการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชนการขยายผลกระบวนการเรียนรู้โดยร่วมกับกสศมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอดกรมส่งเสริมการเรียนรู้จัดโครงการขยายผลพัฒนากาแฟเนื่องจากพื้นที่อำเภอท่าสองยางยังมีอีกหลายหมู่บ้านที่ยังไม่มีความรู้ในเรื่องของการแปรรูปกาแฟเพื่อการเพิ่มมูลค่าและส่งเสริมการอนุรักษ์จึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นโดยมีครูสสช.แม่ฟ้าหลวงสำรวจข้อมูลหมู่บ้านที่มีความต้องการจัดกระบวนการเรียนรู้ศึกษาดูงานจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และมีการติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่องผลจากการดำเนินงานทำให้เกิดกลุ่มกาแฟวัดเบอร์ลูและกลุ่มกาแฟเลอดอโดทำให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ในเรื่องของการแปรรูปกาแฟมีการกระจายความรู้ไปยังหมู่บ้านข้างเคียงเกิดแหล่งเรียนรู้กาแฟในชุมชนและเกิดการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชนปัญหาและอุปสรรคยังมีอีกหลายบ้านที่มีความต้องการในเรื่องของการจัดการเรียนรู้แต่ยังไม่สามารถเข้าไปจัดได้เนื่องจากแต่ละหมู่บ้านอยู่ห่างไกลการเดินทางในฤดูฝนด้วยความยากลำบากและอย่างขาดแคลนวัสดุอุปกรณ์ในการพัฒนาแผนงานในอนาคต 1. จัดทำศูนย์เรียนรู้ที่บ้าน 2. จัดทำสื่อวิดีโอเกี่ยวกับสภาพปัญหาและความต้องการของประชาชนบนพื้นที่สูงการเป็นครูสสช.แม่ฟ้าหลวงนั้นได้รับโอกาสในการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนผู้ด้อยโอกาสในถิ่นทุรกันดารทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีความรู้รักชาติรักสถาบันรักแผ่นดินเกิดทุกๆครั้งที่ข้าพระพุทธเจ้าได้นึกย้อนกลับไปในสิ่งที่ได้เข้าไปช่วยเหลือนั้นรู้สึกมีความสุขทุกครั้งและมีความภาคภูมิใจในความเป็นครูข้าพระพุทธเจ้าจะพัฒนาตนเองและตั้งใจปฏิบัติหน้าที่บนพื้นที่สูงให้ดีที่สุดและให้สมกับที่ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนี้ไปตลอดชีวิตด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม This last group, their area of expertise is community engagement. As you can see, they are engaging community in various ways. Miss Philomena, or first Mr. Jervin, even though he's a mathematics teacher, but he used his spare time to help build the house for the community and giving back. Miss Philomena, she's presently an Indonesian language teacher, but her spare time, she built a daycare child center to help the community raise young kids. And Mr. Niwat, as you can see, he lived in the remote area in Tha Song Yang.
but at the same time, he also contribute to the community, build the skills so that they can generate income. All these 11 teachers, they have different area of expertise. They have come from all walks of life, but they have the same purpose. They have the same heart. That is the heart of giving. They never stop giving and they never stop changing the life of their students. Thank you very much and may it please Your Royal Highness. Please still be seated กรุณานั่งอยู่กับที่ก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพระองค์ท่านจะเสด็จกลับเข้ามานะคะ Please be seated for about 10 minutes. Her Royal Highness will be back. While they're setting up the stage, I would like to provide you with information for the next program นะคะในระหว่างที่พระองค์ท่านก่อนที่จะเสด็จกลับเข้ามาจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับโปรแกรมในลำดับต่อไปนะคะ For the next program while they're setting up the stage we will have a special Thai musical performance and this special Thai musical performance is to celebrate the 10th anniversary of Her Royal Highness and also the 10th anniversary of the Princess Maha Chakri Award Foundation. And the performance will be the musical called Phasa Pa Sanuk or Language Bring Funds. I will also come back and explain to you what is the musical performance it will be within 5 minutes. Yes.
So the performance that we will see in 10 minutes นะคะการแสดงที่จะเกิดขึ้นนะคะ The performance that we will see in 10 minutes is to celebrate the 10th anniversary of the Princess Maha Chakri Award Forum, and this is a special performance which we would like to present the royal composition. It's composed by Her Royal Highness Princess Maha Chakri Sirinthorn, and it's called Language Bring Fun. ว่าเพลงชื่อว่าภาษาพาสนุกนะคะ and the performance will jointly performed by Her Royal Highness will be the one who also perform. The one who joined the ensemble is that we will have the joint performers who are the Thai teacher from the Princess Maha Chakri Award Foundation and also the Thai alumni of Chulalongkorn University, because this ensemble comprised of the band from Sayai Jamjuri, which is the Thai ensemble of Chulalongkorn University alumni, and also the C band from Chulalongkorn University. We will also have a teacher from Vietnamese and from Myanmar, who are the PMCA recipient, join the ensemble. And the band or the performance is arranged by Dr. Sirichai Chan Phakjamroon, national artist, and the band conductor is Associate Professor Shuwit Yurayong. For Her Royal Highness, she will play the fiddle. And the language that will be used in the performance will be in 8 languages that she used to compose the music. The 8 languages that Her Royal Highness used to compose this music is that one is Thai, Lao, Cambodia, แขกหรือว่าอินเดียภาษาบาฮาซามาลายูนะคะ Vietnamese, Burmese, Javanese and Western. So while they rehearse, let me tell you more about the language and the stories behind what Her Royal Highness composed the music of 8 languages. For the first one is the Thai accent or Thai language, which will be composed in the music. The inspiration that Her Royal Highness composed the Thai version is from gecko or tukke,นะคะ because Her Royal Highness in every day is inspired by the sound of the gecko. In the old days, the people in Thailand, whenever the gecko make noise, we will count the gecko's sound. So she was inspired and used the music of gecko. For the second accent is Lao. Her Royal Highness is inspired by Lao language from Lao music. Some of you might have heard the Lao of the music called Duang Champa,นะคะ or the plumeria flowers. So Her Royal is inspired by the music of those. Lao. Okay. The third one is Cambodian accent. Okay. For Cambodia, Her Royal Highness composed it inspired by the Cambodia children's song, because the song that the Cambodia children's playing is the children eating berries. So Her Royal Highness composed the song because of that. The fourth language is Khak. For Khak is India, Pakistanis, Malaysia or Ceylonese ภาษาแขกนะคะ and ภาษาแขก
Her Royal Highness inspired because she traveled to the south of Thailand, and it reminds her when she traveled to Narathiwat, one of the south province of Thailand. So she composed this accent by Khek accent. For the fifth language, I will make it quick so I will not interrupt them. For the fifth one is Vietnamese accent. Her Royal Highness inspired by the crepe that she eats in Vietnamese. So she composed the song because of the food that she eats in Vietnamese. For Burmese, she's inspired by the Lord Buddha. There's a merchants travel to Buddha and get the Buddha relic, and they use the Buddha relic at the Shwedagong to pray. So that was Burmese. For Javanese, Her Royal Highness was inspired by one of the advisors to the king called Gajah Mada, which is now the name of the university in Indonesia. So that was one. And the last accent is Western accent. It's from her inspiration of Her Royal Highness when she went to Europe in summer. Her Royal Highness said that normally when she went to Europe it would be cold, but this time when she went to Europe it felt hot and irritated. So Her Royal Highness have to ask for a fan. So she composed this song because of the irritation of the Western music during that time. Okay, so now if the people in the back, please close the door. She'll be back in 2 minutes. For ขอให้ทุกคนนั่งประจำที่นะคะพระองค์ท่านจะเสด็จกลับเข้ามาอีก2 นาทีนะคะขอในวงเวทีด้วยนะคะขอเวลาอีก2 นาทีนะคะพระองค์ท่าน please have a seat ขอความกรุณานั่งประจำที่นะคะแล้วก็ขออนุญาตไม่นำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปในระหว่างที่พระองค์ท่านแสดงนะคะพร้อมนะคะทุกท่านขอให้นั่งประจำที่ด่วนเลยค่ะพระองค์ท่านเสด็จมาแล้วค่ะเสด็จมาแล้วค่ะขอความกรุณานั่งประจำ
งดังก้องเรียกไทยหมู่มาหาตักแก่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 ช่วยกินตับฉันจะได้สบายกายาเรื่องเล่านี้จริงไหมนะน่ารู้
ฉันนั้นชอบขนมเบื้องยวนเอ้ยชวนมาชิมแก้วกวางไก่ออกกวางแก้วกวางไก่ออกกวางจีเอ้ยจีเอ้ยจีขนมเบื้องวันนี้อร่อย
Thank you. Thank you very much. Thank you very much for the beautiful music. And ladies and gentlemen, please be seated. May I take this opportunity to please announce Your Excellencies, ambassadors, and guests of the Princess Maha Chakri Award who are attending the luncheon with Her Royal Highness to please proceed to the luncheon. Your liaison officers will take you. And the other guests, please remain in your seat for now. เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางท่านเอกราชทูตแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่จะร่วมห้องเสวยได้ออกจากทางห้องนี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคุณครูทุกท่านขออนุญาตอยู่ในที่นั่งอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ทางนี้เคลียร์ก่อนนะครับก็หวังว่าทุกท่านได้รับฟังก็เป็นเพราะเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับได้รับฟังดนตรีในวันนี้นะครับแล้วก็ให้ครับแล้วก็เดี๋ยวอาหารกลางวันของแขกผู้เกียรติวันนี้ของทุกท่านนะครับจะอยู่ชั้นล่างนะครับ Banquet Hall ชั้นล่างนะครับห้องถ้าจะไม่ผิดจะเป็น102นะครับแต่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างอยู่ชั้นล่างนะครับห้องอาหารกลางวันแล้วก็เดี๋ยวหลังจากอาหารกลางวันเสร็จปุ๊บช่วงบ่ายของคุณครูทุกท่านวันนี้จะเริ่มบ่ายโมงครึ่งนะครับเป็น plenary session ก็ห้องนี้ห้องเดิมนะครับช่วงบ่ายจะมีอีก2โปรแกรมตอนบ่ายโมงครึ่งจะเป็นทางตัวแทนกระทรวงศึกษาธิการของ3ประเทศใหม่ที่เราเชิญมาก็คือบังคลาเทศภูฏานและมองโกเลียนะครับตอนบ่ายโมงครึ่งแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น plenary สุดท้ายประมาณบ่าย3นะครับที่ห้องนี้เช่นกันแล้วก็จะจบราวๆ4โมงครึ่งวันนี้นะครับถ้างั้นก็ทางนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วถ้างั้นก็ในช่วงเช้าก็ขอคงพิธีการจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวเชิญออกจากห้องบอลลูมได้จากทางด้านหลังนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับครับแล้วก็ท่านครูท่านที่จะต้อง